lagi sama aku Mama Zen. Ini anak aku Zen. Lagi mana dek? Lagi di Gunung Pajet. Tapi dulunya namanya Gugusan guys. Suasananya sepi ya, karena lagi pandemi. Jadi sepi, gak ramai-ramai. Itu adanya di daerah aku. Tempatnya di Jogrek, Parung, Bogor. Sana yuk, aku sini nggak sepi ya, anak-anak aku tuh lagi mandi. Terus ada mama aku yang lagi foto-foto. Ada mbak aku yang lagi sapi-sapi. Dia lagi cari pos yang bagus banget. Lagi di mana? Say hi dong. Jangan malu. Nih kita lihat di bawah. Ini apa mbak, di situ jelek, sepi banget. Halo guys. Pemandian guys. Itu bagus. Itu bagus buat pengobatan gatal-gatal, kulit-kulit yang luka-luka itu tuh bagus. Air belerang itu masih asli air belerang ya. Ini mau nyebur? Mau? Mau? Sini tuh banyak kolam-kolam kecil. Biasanya anak-anak tuh suka pada mandi di sini. Kata bapaknya ini tuh sumber mata airnya tuh dari sini, dan airnya tuh ngalir ke bawah sana. Airnya hangat banget. Sayang aku nggak bisa turun ke sini karena aku bawa baby, jadi nggak bisa turun ke sini. Tuh, ini sumber mata air. Ada gelembung-gelembung gitu ya. Lihat nggak? Gelembung-gelembung. Di sini ada 3 kolam kecil. Ini kolam pertamanya. Ini kolam kedua. Kalau yang ini tuh airnya agak keruh karena ini udah dipakai mandi sama anak-anak. Tadi anak-anakku juga mandi di sini. Sama satu lagi, nih kolamnya paling kecil, imut kayak aku, kecil banget ya. Nah, di bawah sini, banyak anak-anak yang lagi pada mandi. Pengen banget mandi ya rasanya, tapi gimana ya? Gak bisa, aku nggak bawa baju ganti. Situs Gunung Pajet. Ada siapa ya di situ? Kita samperin yuk. Jeng jeng jeng. Hai. Lagi apa? Nah ini tuh adik aku guys, tapi dia tuh orangnya malu-malu.
Malu-malu dia, orangnya malu-malu. Say hi to Army family. Tanjakan Cinta kedua. Ada apa sih? Kok namanya Tanjakan Cinta? By the way, ini tuh masih gerimis karena cuacanya tuh masih tiris banget kayak gini di sini. Cuacanya lagi kurang bagus. Panas banget. Tuh guys, kayaknya aku nggak bisa ke atas deh, soalnya aku bawa baby. Kalau ke atas tuh kayaknya nggak bisa deh bawa dia, karena di sini tuh ya nggak boleh sembarangan ya, jadi kita tuh harus hati-hati apalagi bawa baby kayak gini. Tapi kalau kalian mau lihat videonya di atas tuh ada apa, nanti kalian lihat aja ya lanjutan videonya ya, makanya tonton sampai habis, jangan kemana-mana. Guys, kayaknya video kita kali ini cukup sampai di sini ya. Jangan lupa share, komen, like, and subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.